Pertama-tama buka dulu alat perkakasnya. Kemudian kita pakai obeng minus yang kecil ya buat membuka penutupnya. Penutup yang di tengah ya. Ya, setelah itu kita bersihkan karena di sana ada kotoran yang harus dibersihkan. Yaitu gunakan obeng kembang dan putar ke arah kiri untuk membuka baut. Setelah itu kita gunakan tali untuk membuka penutup itu ya. Maaf tidak tervideo karena tangannya cuma satu. Setelah itu kita bersihkan. Setelah bersih, kita pasang lagi fungsionernya. Oke. Tinggal pasang baut. Kita pasang kembali pakai obeng kembang, putar ke arah kanan. Tadi untuk membuka putar ke arah kiri ya guys. Setelah kira-kira aman, kita tutup kembali. Mesin cuci bersih. Kita uji coba ya, apakah mesinnya bagus. Oke guys, mesin cucinya berfungsi kembali.